Илемлӗ те килӗшӳллӗ хусканусем. Ташӑ мар ку, юрӑ шӑранать иккен. Юрра алӑсемпе вылятса юрланине япӑх илтекенсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Кристина Климина кӑҫалхи конкурсра ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Пултарулӑх тупӑшӑвӗнче кашни хутшӑнаканӑн илемлӗ юрӑпа паллаштармалла пулнӑ. Икӗ уйӑх ытла Кристина шкулти юрӑ-кӗвӗ вӗрентекенӗпе пултарулӑхне туптанӑ. Тӑрӑшни сая кайман. Пӗрле вӗренекен тус-юлташсем, вӗрентекенсем, аттепе анне пурте мана конкурса хутшӑнма хавхалантарчӗҫ, пулӑшса пычӗҫ, тет пике. Сначала я не поняла, что я выиграла. Малтанах хам ҫӗнтернине эпӗ ӗненмерӗм. Кайран ӑнланса илсен питӗ савӑнтӑм. Ман пата чӑн малтанах анне шӑнкӑравларӗ. Эсӗ манӑн ҫав тери маттур терӗ. Эпӗ сан вӑйна тата сан пултарулӑхна яланах ӗненнӗ тесе хавхалантарчӗ. Тӑрӑшуллӑ, пултаруллӑ, илемлӗ те илӗртӳллӗ пикесем сывлӑх енчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ пулин те сцена ҫинче хӑйсене чӑн-чӑн артист пекех тытаҫҫӗ. Ҫакна вӗсем «Шӑплӑх пики» конкурсра ҫирӗплетрӗҫ те. Кристина конкурсра чи ҫамрӑк хутшӑнакансенчен пӗри. Вӑл саккӑрмӗш класра ӑс пухать. Кулленхи пурнӑҫра алгебра, геометри ӑслӑлӑхӗсене кӑмӑллать. Ҫапах та мӗн пӗчӗкрен вӑл пултарулӑх патне туртӑнать. Кристина питӗ пултаруллӑ, хастар ача. Кӗҫӗн класра ман патра вӗренсе вӑл кӗҫӗн класра чухнех тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса вӑл яланах пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнса. Питӗ пултаруллӑ, мал ӗмӗтлӗ ача вӑл. Эпир ун ҫӗнтерӳпе питӗ мухтанатпӑр. Пӗрле вӗренекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, Кристина шанчӑклӑ тус та. Йывӑр самантра яланах пулӑшать. Сӑмах май, Кристина ҫавӑн пекех пӑшалпа перессипе те кӑсӑкланать, пӗлтереҫҫӗ вӗрентекенсем. Кашни предметпа вӑл яланах ӗлкӗрсе пырать. Конкурсра малти вырӑна тухни малашне те тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнма, ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тума хавхалантарнине палӑртать шӑплӑх пики. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин.